Da que yete pujare. Hatain. Tenemos corono peche que era ino heico. Sapante ya en tu situación allá pante. Ha. Ahora pequeño que tata pepe tema de ronquidores. Con el doctor Daniel Báez. Coaco Tempiapó o Macaba Radio Net Acción Paraguay. Gera Vagina Tesain Recao. Doctor, bienvenido una vez más. Muchas gracias, Yangiru. Saludos de Guanaja, y de Endujara, y de Jaracuara, Peguana. Doctor, ¿cuál tema siempre Jacob Harpilla en tu el tema de ronquido hongo ya carañe ayer pande pero ñende ñe guarani te tu cono no hay mitad de eso y te oye pande. Esta vez ya en oñamón que estaba ñende la pisaja o mandu ajena algún evento, o sea, algún encuentro happy guarea lleva algún campamento o algún alguna anécdota. Anécdota. Sí, siempre oí a alguien, uno o más personas hay problema. ¿Es normal o no, doctor? No es normal. No es normal. No es normal. Peñe con no. Algunos, viste que voy a ver que tú ya clasificas ya eso para allá ronquido leve, ronquido un poco más fuerte y el que realmente o con no vas a interés algunos que hagan o que profundo vente o con no oiga tú pero ni nueve oiga que ya o con no hasta que o pape era el cola de cuerpo para el momento, doctor. Bueno upepe inhala ñande aire ñande ya diga tú ya respira en este caso ya inspiraba o copete y dificultad hoy que hoja ñande pulmora pereje peape aire ñande ya inspiraba ya tragaba ya su peña de guaranime o con dificultad apeica tu ina peña netime hoy ya hoy más problema hoy tranca el paso de ese aire o con alguna dificultad y que tú veis poco más abajo en donde está la presencia del adenoide peao cacuáramo ABI o ya pota peape problema. Entonces en ese sentido hoy varios lugares y que tú hoy la dificultad para la inspiración del aire a pepe hoy con la conono. Entonces va ella de cuál como causa y bueno y dependiendo verdad y que tú ya le co ni ande tabique nasal y que tú icane petin causa a veces hoy ya de mitad vive hoy pecha voy ya nasecuri jala ya de tabique icane rupi o petin uno de los de las fosas nasales misinve entonces y luz esa luz por donde hojasanas de aire. Entonces, upea o impedida que hoy que la cantidad de aire que el cuerpo requería gina. PAP tabique desviado puede ser por golpe, puede ser por traumatismo o puede ser una cebolla de nacimiento yareco. ABI cornete, ya ni pudimos desde el inicio de la entrada del aire, ya ni está lleva. Ya recuerdo la cornete cuando los cornetes tucháramos o cacuábamos más de lo normal ABI o impedía entonces el paso de aire que deberían pasar normalmente upey ya esa gina ya topata la adenoide pea beti parte del cuerpo amo tenían de hoy debemos ver o desemboca más la ñande aire upe elemento o cacuáramo abei generalmente hoy con la ni conono. Pero peco algo ñande preocupaba, ¿no, doctor? ¿Pete motivo ya consultar o ya ante pecha? Sí, realmente da y ponamba la PAP problema porque a la larga hina oñe punuta o ya o recota consecuencias de terenguana. Es la consecuencia que tú
ya que por ahí, porque realmente ya de endujara o éramos en dudas o cuadra o con esta hija y te hacen a que todas las noches a pei al otro día se aquece aquece hasta na que yete a cue Después tú, uy. no puedo uy pega la palabra correcta ya hae ok güey todas las noches pero no puedo uy no ni puru no guajepe descanso total pe peñande y contenido agina cada pujare. Entonces un problema inicialmente que tuvo Oreco y eso repercute en muchas cosas porque al otro día que tuvo ahí donde ya llamaba con todas las pilas al 100% del esfuerzo que tuvo ahí muy porque ya de ya ne cane o ya que sé y si eso vuelve a repetir otra vez cada noche cada día cada noche cada día entonces al final y que tú ya perdías de trabajo, y que tú ya con llamada de atención de nuestros jefes. Pese ya ese, lleva. Sobre todo, doctor Peña entendió que a las esta vez se lo subí, vea ya. Acá tú gango o sufrita, Ah. o sufrita, pero hay que tú de ir de vecinas, hay de acompañar, pero ella veí. Hoy no, algo normal la lleva. Exactamente, no algo normal, o si no que tú o tingui de wi de ir de bebé, o sufrir de divia veí. Ella veí ahora el mismo problema prácticamente porque no pudo por ahí veí y al otro día veí ahora cota consecuencia. Ya entongo doctor y tengo arroncaje pero aquelamos en cierta posición nah ni guasui. Vea cierto. Vea cierto. Boca arriba ya quedamos mucho más fuerte, mucho más intenso. PAP síntomas ya quedamos de costado generalmente o desaparece. Entonces, PAP tiene consejos y nayan de la pizza fuera penguana lleva. Hoy cuá hina la recoja PAP problema y que tú o siempre o que de costado a tu sheitrei o ayudarte a chupe. En de vecina tu sheitrei o ayudarte a chupe porque tampoco no va a ser 100% de la posibilidad de no roncar más dependiendo para el problema. Pero otra de las causas a mencionar sea con anga es una paciente obeso, paciente y curada pues y que tú ahora con el mismo problema veí ahora con guaisa problema la itime pero por ejemplo persona y que tú ni moriremos de costado y que tú menos ve o con uno. Pero petit paciente, ahora como hay problemas, ya sea cornete aumentado de tamaño, a ver, igual con la desviación del tabique, pero a la vez, a ver, igual con sobrepeso, ahora con la adenoide aumentado de tamaño, entonces de alguna forma va a tener su ronquido, pero ya menos, oye, moriremos de costado. Así es que, pero en todo caso conviene ya que de costado y que toda muisa menos ve PAP síntomas menos fuertes me aguayande. Doctor, ¿hay algunas recomendaciones que tú añades de la pichacuera de por un lado, seguramente la visita a un médico, a otro lado, algunas prácticas como cuidados personales, ejercicios, alimentación, porque o involucra paitengo a Yepan? Realmente es válido todo, pediría gina completo válido paité. Porque a una persona obesa, bueno, idealmente ellos acaban la ayuda de que tu muestra o cuamba ese país que tú o ayuda de peso, pero de una forma correcta, lleva mientras más o su peso y llegar a su peso ideal, entonces menos y menos fuerte, menos intenso será su ronquido. Y las personas que tengan algún problema a nivel de la vía respiratoria, si hoy podamos, tiene que hacer seguimiento porque todo tiene soluciones. La pecha tenemos hija de por vida se roncata. No, siempre hay solución. Y de amor, ya roncajina y que tú ya se cara ya de centro de salud, pues que todo esa de doctor o sea de epa y que tú la problema esa para que tú solucionar o invite la solución. Doctor, ¿algunas cosas finales se añadir en tu jaracuera pe cuaco tema jewa?
Aniangua, o por ejemplo, en este caso, si es caraína o recuerda el problema, no es necesario que o sufrir ni las envirecó sufrir de por vida, PAP situación, mejor ya es cada solución, o invaite, o dependiente, ya ni boyala, ya de médico de familia, y que toda mucha ya topada en la PAP solución. Aguille, doctor. Aguille de tiempo de siempre, bueno, aguille debe oremos y nos agüere cada capítulo, pues, recuágina, coja de producción de Radio Net Acción Paraguay, que tú que es una página oficial de YouTube, pues, pero invité todos los capítulos, esta tema de mañana, que está ya yo, siempre, de mucha importancia, la gente, el saber no ocupa espacio, y miramos, Mishimi cada vez más, da iba y así que, APB, co, y en el poco, Arapegua.